sampi naong binaayo tunggal nota ken balikas nagtaod datoy puso kasim na pagyaman tadinak binaybayan gapuken kaketsak mangmangegang piti tangatan kantaan ka kas mamanetne daytoy apamate ket dawate ngaipaslek mo kumangat tidunge tapno nang mangegang dilinaw to'y kaunggan agpaay ken kadaytoy asaniwen dawat ko ilalaen mayam akan taan ka naputar ko asunata apang subad ko ken ka tanu awan kaawan na kita ket sapay kumata engka maliliwa ang nanayon to akan kantaan ka malakit tadi ka mauma kantaan ka kasmet lati kanta a musika ngaysut puon no apay an nagsininget ka jak tumalipatan diin ba ay mga ayat uray di ta agkit kita tinabayan ito'y lagip ko di ka mapunas bayang akan taan ka naputar ko asunata apang subad ko ken ka puon to'y biyag ken namnama tanu awan kaawan na kita ket sapay kumata engka maliliwa ang nanayon to akan kantaan ka malakit tadi ka mauma bayang akan taan ka naputar ko asunata apang subad ko ken ka puon to'y biyag ken namnama tanu awan kaawan na kita ket sapay